AIDS Control Society tei Tripura hasteni sakduk bedekni chaitukmung bai tini Nowai Auditorium o Khumulwngo hasteni kwbangma thaio 2015-16 ni simi tabuk swk jora jebabe Tripura hasteo drugs naharmani, drugs naharmani pore HIV positive wngmani bangrwk bangrwk wngwi tongmani, abono twi chwngno tini overview kaisa slide show khaiwi AIDS Control Society rok chwngno oriented program khaikha joto ADC ni adong rokno twi. Belai kheno kirima swngcha kaisa chwngno data rwkha, uanama swngcha data rwkha. 18 bosorni simi chini siklarok, 17 bosorni simi 40 bosorni siklarok jotoni se tabok 66.8% chini drugs nanairok borok HIV positive. Aboni bisingo Tiprasa sikla, siklirokno kwbang. HIV positive wngkha khe bo waisa positive wngkha hwnkhe bo thwi lam sara boni tei lama kwrwi. Abo sititi phano chwng drugs nao, abo sititi phano chwng nini syringe use khailai, drugs no tei kaisa tei kaisa ni use khailai, aboni bagwi tabuk mane open sex wngo, aborokni bagwi tabuk condom use khaiya khaiwi chini bisingo spread wngwi thangbai, kaisa tei kaisa chain marketing hai wng thangma bai tabuk joto jagano Tiprasa amchaino Tiprasa rok tabuk HIV positive. HIV positive hinkhe abo bo thwi lam romjak, bo thwi sinai no. Obo hai khe tabuk chini thani data tongmani belai kheno sal phairwk, bisi phairwk, bangrwk, bangrwk se wngwi tongo. Tabuk 2 mas bai se onek data chini thani kasai phaimani uanama swngcha chini thani information tini rwkha AIDS Control Society ni bwkhaktwi. Hinkhe chwng aboni bagwino ADC haphang tei sakduk bedek tei AIDS Control Society chwng kwthalai jointly kaisa chini ADC amchaini chini setup tongma bai zonal, sub zonal, village committee ni setup tongma bai bahai khe chwng awareness program khai mannai, bahai khe HIV ni test khai mannai, aborokno khe joint kaisa chwng program swnamlainai, achoklaiwi aboni yagulo chwng bahai khe chini cherairokno obo hai thwi lama thangmani ma thakmani aboni bagwi koklam khailaijaknai. Tini kaham no wngkha, tini oro Nowai Auditorium o chwng joto EMs rok manjakha, kok salaikha. Hingkhe phainai salo chwng obo hai khe teibo awareness program no chini Tiprasa rokni bagwi, sikla sikli rokni bagwi kami kami o chwng twlangwi thangnai. Hambai. Control Society bai bahai khe AIDS control khainani abono boro alochona wngkha. Honorable Chairman TTAADC tongo, CM tongo, baki EM, MDC, Leader of the Opposition bo tongo. Tini oro kaisa core working group khlaijaknai, bahai khe chini ADC area o AIDS no control khainai. Khub alarming ekta picture chwng nukha je 2020-21 o prai 450 katwtwi AIDS rugi manjakha. 2015 ni age prai AIDS rugi kwrwino hinmano hai khe. O syringe bebohar khlai je drugs wngmani, a drugs ni bisingtwi no abo spread wngwi tongo. Boni bagwi personally ang kaisa suggestion tubukha, drugs phalnai rokno je mul panda, o panda no romnani bagwi se main bebosta khlainani uchit. Honorable Home Minister of the state, bo jodi kisa bwkha rwui o drugs phalnai rokno jodi romwi saja sasti ri mankhai, chini mo Tiprasa cherai rok je tini AIDS rog o akranto wng tongmani mo mwthak mannai se. কথা বলতে গিয়ে ডিজিজ নিয়ে 2 মিনিট সময় নষ্ট করেন সবাই, তাহলে ইউথরা যারা থাকে, অডিয়েন্সে যারা বসে থাকে, তারা আপনাদের থেকে অনেক বেশি সেন্সিটাইজ হতে পারে, অনেক বেশি তারা বিষয়গুলো জানতে পারে, বুঝতে পারে। আমরা এরপরে আপনাদেরকে দেখাচ্ছি আমাদের রাজ্যে আজকে যে কারণে এসছি, number of people living with HIV in Tripura এখন পর্যন্ত আমাদের রাজ্যে 2155 জন, মেল হচ্ছে 1435 জন, ফিমেল হচ্ছে 720 জন। আপনারা এখানে বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্টকে রিপ্রেজেন্ট করেন, সুতরাং আপনাদের ডিস্ট্রিক্টের স্ট্যাটাসও আমরা দিয়ে দিয়েছি। ওয়েস্টে 454 জন, খোয়াইয়ে 181 জন, সিপাহীজলাতে 136 জন, গোমতীতে 157 জন, সাউথে 75 জন, ধলাইয়ে 301 জন, ঊনকোটিতে 269 জন, নর্থে 573 জন। নেক্সট। এই স্লাইডটা আজকের এই আলোচনার সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ একটা slide. And this slide shall give you the real message of the meeting, why we invited all of you today. Honorable members, our perspective of the meeting is very simple and very specific and very straight to this slide. What we want to mean and say very specifically যে আপনারা দেখুন, 15-16-র আগে আমাদের রাজ্যে ইনজেক্টিং ড্রাগ নিয়ে এইচআইভি পজিটিভ হয়েছে এরকম কেউ ছিল না। Very, very alarming and very, very alarming and really very alarming. 15-16-র আগে সংখ্যাটা ছিল zero. All of a sudden আমাদের রাজ্যে due to various reasons, again, reasons known and unknown, আমরা দেখছি 15-16-তে 11 জন ইনজেক্টিং ড্রাগ ইউজারকে আমরা পেলাম যারা এইচআইভি পজিটিভ। মনে রাখতে হবে, এই স্লাইডে যে সংখ্যাগুলো আছে, মানে যাদেরকে হলুদ যে সংখ্যাটা আপনারা দেখছেন, এটা কিন্তু তারা সবাই এইচআইভি পজিটিভ এবং তারা সবাই ড্রাগ নিয়ে এইচআইভি পজিটিভ হয়েছে। বুঝতে পারছেন আপনারা? 16-17-তে আমরা 31 জনকে পেলাম নতুন করে, অর্থাৎ থ্রি টাইমস বেড়ে গেল এক বছরের মধ্যে। তার পরের বছরে সংখ্যাটা একটু ঠিক ছিল, স্টেবল ছিল, 28। তার পরের বছরে তাও স্টেবল ছিল, 32। এরপরে 19-20, the figure went up to 143, which means four times jump হয়েছে ফিগারে। কেন হয়েছে, কি কারণে হয়েছে, কোত্থেকে ওরা নেশা পেয়েছে, কারা এদেরকে নেশা দিয়েছে, কিভাবে এরা ইনজেকশন নিচ্ছে, ওই যে চক্রটা, পেডলার্স, ড্রাগ পেডলার্সদের চক্রটা, এরা বিভিন্ন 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 জায়গায় নিজেদেরকে ছড়িয়ে ফেলেছে।